Kuv niam ua neej yuam kev. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws. Zoo siab kawg li rov qab tau muaj caij nyoog no rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws los yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj dag muaj zog khov kho npaj lub sij hawm no los kooj nrog rau kuv txoj kev tham no mus li ib pliag tom ntej. Nyob li zaj no los yog ib zaj sab sij huam, nyuam qhuav tshwm sim los tsis tau ntev pes tsawg xyoo no thiab, es kuv yuav muab sawv cev tham raws li tus muab lus tuaj no rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm hais zoo thiab phem, muaj kev txuj siab txaus hlub mus zoo li cas no los cia peb sawv daws los mus sib yaum ua ke, lam los hais tias los mus mloog laug caij laug nyoog thiab ua kev xav rau ntawm peb lub neej lawm yav tom ntej. Muaj qee yav yus ntshaw ntshaw, yeej xav tias ua zoo kawg nkaus tseem yuam kev thiab. Muaj tej yav yus lam tsoo lam phoom mus txog rau thaum kawg yus lub neej ho cia li zoo raws li yus txoj kev xav txoj kev ntshaw. Es peb niam ua lub neej tsaus ntuj nti, es niam zoo li tawm tsau mus rau tom ntej yeej tsis pom deb pom dav, tsuas pom ntawm ko taw xwb es xyov qhov zoo yog zoo li cas, yuav mus ncaj pob zeb pob tsuas los yuav mus ncaj tej nrag tiaj kev tus. Es cia kuv muab nws zaj no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus xws li nram qab no. Kuv lub npe hu ua Tsu no. Kuv yog kuv niam kuv txiv ib leeg tub xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj los ua lub neej tau ntev ntev lawm, tab sis txoj hmoo tsis muaj, tu me tub me nyuam tau tsawg tsawg. Kuv muaj ob tug muam thiab kuv xwb ces peb muaj peb leeg nkauj muam nraug nus. Dua li cov hlob nram ntej, ces lawv kuj xuas lawv kev toj kev taug lawv mus lawv lawm tag lawm. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd mam li nrhiav neeb nrhiav yaig fiv fiv yeeb fiv tshuaj thiaj li los kho tau peb peb tug me nyuam muag, peb thiaj li los ua neej nyob khov kho li niaj hnub tam sim no. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb mus rau ib nrab neej dhau me ntsis. Kuv txiv muaj hnub nyoog 46 xyoo ntau, twb yuav tawm rau 47 xyoo. Kuv niam los cheeb tsam ze ze rau qhov ntawd lawm thiab. Thaum ntawd kuv los kuj tsis tau loj pes tsawg, tseem muaj hnub nyoog li 8 xyoo 9 xyoo xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog ob tug neeg nquag khwv noj khwv haus nyob rau daim liaj daim teb ua lag ua luam rau ub rau no, mus txog rau qhov twg muaj kwv tij neej tsa sawv daws huab hwm. Los tau tom qab no kuv txiv tau sawv cev los yog ib tug coj noj coj nthe ntawm peb cuab kwv tij Hmoob no. Txawm tias peb los mus nyob rau lub tsev neeg tsawg tsawg xwb los peb yeej nyob tau lom zem xauv npo, muaj kev sib hlub puv npo, yeej tsis ntshaw lwm leej lwm tus sab nraud. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej tu muaj tsiaj muaj txhu nyuj twm qaib npua nroo ntws coob coob li luag tej thiab, kam pluas noj pluas haus ris tsho hnav, peb cov me kwv tij nus muag peb yeej tsis lam ntshaw leej twg li. Kuv txiv kuj rau rau siab khwv nyob rau nruab liaj nruab teb los tau ntau xyoo. Thaum peb loj hlob peb mus kawm ntaub kawm ntawv lawm, txoj kev siv nyiaj txiag yuav loj hlob zuj zus tuaj. Thaum ntawd kuv txiv txawm cia li muab tshais txoj kev ua liaj ua teb ntawd coj los mus ua lag ua luam. Kuv txiv thiaj li tau los mus yuav nyuj yuav twm muag tawm. Yus mus txais los ces lawv ho tuaj txais toj lawm es yus yuav qhov me ntsis paj ntsig li ntawd. Ua li ntawd kuj hais tias tau txaus noj txaus hnav thiab. Kam liaj kam teb kuv txiv tso rau kuv niam tag nrho. Kuv niam yog ib tug neeg nquag nquag tes taw nrawm nrawm kawg li. Yog kuv niam kuj niaj hnub mus ua tej niag teb xis khoom, ua tej niag dib taum, pob kws nplaum tej ntawd coj los rau peb cov me nus muag tau noj, kom phim teb phim chaw txhob ntshaw luag tej thiab. Dhau li ntawd ces peb yeej tsis ua teb peg, peb ua nyuag qhov liaj tsis tshua ntau heev li. Ces txog lub caij ua liaj kuv txiv kuj los ua liaj tsuag tsuag, tau tej niag ntsw liaj fab ces kom kuv niam mus luaj xwb, ho kuv txiv ces yeej niaj hnub mus yuav tsiaj yuav txhu mus rau qab teb qaum teb mus rau ub rau no li lawm. Ua li ntawd ces twb ua los rau ib nyuag ncua ntawd, ces kuv txiv twb yuav tau ib nyuag lub tsheb loj nteev, pw tus nqi twb kim kim tsawv li 100 tawm lab ntawd lawm. Kuv txiv kuj los mus khiav khiav tsheb tau ib nyuag ntu, los kuv txiv tias txoj kev khwv tsheb khiav tsheb no yog yus ib leeg xwb, ces yeej tsis tau noj thiab. Luag tej mus rau qhov twg luag ib khub niam txiv, yus tsav tsheb ib hmos tag kis muaj tus niam ua rau noj, yus tib leeg ces ib puas tsav yam yog yus li tag nrho xwb. Kuv txiv muab xav xav mus xav los txoj kev khwv noj khwv haus, khiav tsheb li ntawd los zoo li nyuaj nyuaj kuv txiv kawg li thiab. Peb los kuj tseem niaj hnub kawm ntawv, kuv niam nyob rau tom vaj tom tsev niaj hnub ua tshais ua hmo rau peb mus kawm ntawv thiab xwb. Txawm zoo li ntawd los kuv txiv yeej peem txoj kev txom nyem ntawd, ces pheej muab lub tsheb ntawd coj mus yuav tsiaj yuav txhu qab teb qaum teb mus rau ub rau no. Tej thaum tsis muaj tsiaj txhu lawm, muaj nplej pob kws muaj tej yam dab tsi zoo yuav zoo thauj, kuv txiv yeej yuav coj los muag coj los pauv noj pauv haus ua li ntawd ua ntu zus los tau ntau xyoo, ua rau peb lub neej ces zoo lawm ntau lawm na. Dhau li ntawd tej kwv tij neej tsa sawv daws muaj mob muaj tuag muaj tshoob muaj kos dab tsi, kuv txiv yeej pab tau nyiaj tau txiaj dag zog dab tsi los yeej pab tau tag nrho lawm. Sawv daws muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus dab tsi tuaj hais txog rau kuv txiv, los kuv txiv yeej yog ib tug los mus coj noj coj nthe los mus txiav plaub txiav lus no, kuj raug rau kwv tij neej tsa sawv daws nyiam yog feem coob. Nyob rau ntu neej no, kuv tseem nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 10 xyoo. Peb sawv daws cov me nus muag, peb yeej nyob tau yam lom zem xauv npo, yeej xav tias yuav tsis muaj ib hnub yuav muaj kev txom nyem tsaus ntuj, yuav tsis muaj ib hnub hais tias yuav ntshaw luag tej lwm tus sab nraud. Yeej zoo siab hlo hais tias muaj niam muaj txiv khwv rau peb noj peb haus, yuav rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kom tsim nyog niam thiab txiv txoj kev khwv rau peb. Txawm los rau ib nyuag ntu rau rau nram qab no, kuv txiv los vaj los tsev ces yog los tsawg, mus rau nraud ces yog qhov ntau. Mus ua lag ua luam rau ub rau no, tej zaum laib nyiaj los laib, tej zaum tsis laib los kuj tsis laib. Muaj peb npav ces kuv txiv hais tias mus ua luam npav no poob peev lawm, es lwm npaj mam li mus ua qhov tod coj los txhawm rau. Thaum ntawd kuv txiv tej phooj tej ywg muaj coob loj hlob zuj zus tuaj, tsis hais fab feem twg los yeej muaj. Tej phooj ywg los noj noj hlob hlob, npaum ub npaum no koj ntsib kuv kuv ntsib koj ces yeej noj koj tsim nyog txaus nkaus thiab. Lawv yeej muaj lawv txoj kev sib hlub nyob rau ntawm lawv lawm. Peb cov me nus muag tseem yau tsis paub tab nrog rau kuv niam los niaj hnub mus liaj mus teb thiab xwb, yeej tsis paub txog dab tsi. Tsis paub hais tias xyov kuv txiv mus rau tom ntej kuv txiv mus ua neeg zoo neeg leej neeg liam los yog yog mus ib tug neeg zoo li cas rau li cas, peb sawv daws yeej tsis nkag siab paub txog kuv txiv lawm. Tab sis los rau ib nyuag ntu rau rau tom qab, kuv txiv los saib tsev los thaum twg ces yeej yuav ub yuav no ib leeg ib ce me ris tsho coj los pub rau peb hnav thiab. Tab sis kuv txiv lub siab maj maj tag zog tsis zoo li yav tag lawm. Tsis hais tias los txog ntua es yuav mus saib tej tsiaj tej txhu li peb plaub hnub plaub tsib hnub, kom tshab tej me tshav tsiaj tag mam li ho mus ua dua. Kuv txiv los txog ntua ces tsuas tias los pw ib ob hmos xwb ces hais rau kuv niam hais tias, koj nyob es mus xyuas lub tshav tsiaj, mus xyuas tej laj kab li no seb tej niag tsiaj puas tawm. Tus twg yog hais tias Nkauj Ntswm tu ces koj hais aus lawv es koj aus lawv mus pab chawm ntswg rau, kuv yuav tsis khoom na, kuv yuav mus nrog tej phooj ywg mus qab teb rau qaum teb mus nrhiav noj nrhiav haus. Thaum ntawd kuv niam noog los nws yeej tsis qhia tias ua lag luam dab tsi lawm. Peb sawv daws los yeej tsis paub tias kuv txiv ua luam dab tsi. Tsuas tias thaum twg kuv txiv los es kuv txiv yuav tej niag khoom noj ris tsho hnav rau peb xwb ces peb yeej zoo zoo siab kawg li. Los tau ib nyuag ntu rau rau tom qab tsis ntev li ntawd ntshe yuav yog tsib rau lub hli xwb, teb chaws sawv daws txawm cia li hais ncha nthi rau peb sawv daws tias, nej es muaj muaj nyiaj, tau kho nej muaj muaj nyiaj los koj txiv mus ua luam txhaum cai, es koj txiv tau paj ntsig nyiaj kas lais ntau ntau tag zog. Hais li ntawd los peb yeej tsis paub hais tias yog luam txhaum cai es yog luam dab tsi. Kuv mam li los noog noog kuv niam ces kuv niam hais tias, kav liam, me nyuam yaus tsis paub dab tsi es tsis txhob noog noog, hnub twg koj txiv los tso mam li noog koj txiv. Txawm muaj ib lub caij nyoog thaum ntawd ces kuv txiv los. Kuv txiv los ces kuv txawm hais tias yog ib tug tub, kuv ncaj qha mus rau ntawm kuv txiv xub ntiag. Kuv txawm hais kuv txiv tias ua cas cov neeg teb chaws sawv daws hais zom zaws tias koj tsis mus nrog luag yuav nyuj yuav twm lawm, es koj mus nrog lawv ua ib yam nim no luam txawv txawv, lawv tias yam ntawd yog yam uas luam txhaum cai no, es yog koj mus ua dab tsi tiag? Los kuv txiv tias, ab, me nyuam yaus tsis paub dab tsi na, kuv tsis niaj hnub mus yuav nyuj yuav twm xwb los mas. Kuv txiv muab kuv ywm thiab ua qhov muag dub nciab hais tias koj txuag ncauj txhob tham tham ub tham no, tsam nruas hnov nruas to qhov. Thiaj ywm ywm li ntawd ces kuv cia li nyob twj ywm lawm. Kuv ob tug muam no los yeej tsis paub dab tsi ces peb qhov muag dub dub ntsia ntsia lawm xwb. Ib chim ces peb nyias pw nyias lawm thiab, tab sis hnov kuv txiv thiab kuv niam nkawd sib ywm sib ceg ib tag hmo nkaus. Kaj ntug tag kis noj tshais tag xwb, kuv txiv saib saib moos ces kuv txiv txawm hais rau kuv niam tias koj npaj su, ib ntsis 9 moos ces kuv yuav tawm mus hauj lwm dua. Kuv niam twb tsis xav npaj su los kuv txiv cem cem qhov muag dub nciab rau kuv niam. Kuv niam kuj los npaj npaj qhwv qhwv tau ib co nyuag su cia rau ntawm lub niag txeev dej. Kuv niam txawm hais tias kuv maj maj mus ua teb es koj mus thaum twg koj mus koj, mov su nyob rau ntawd. Kuv niam tias tsis tau luag thiab no ces kuv niam txawm cia li coj peb nrog kuv niam mus ua luag mus rau nram teb lawm, es tsis paub tias xyov kuv txiv mus ntxov los mus lig nyob rau hnub ntawd. Twb tau ob hnub rau rau nram qab, mam li hnov lawv hais tias kuv txiv mus ua luam txhaum cai, es tub ceev xwm tau muab kuv txiv thiab nrog rau muaj peb plaub tug phooj ywg lawv muab coj mus ceev cia lawm. Thaum ntawd kuv niam poob siab nthav thiab peb los tsis paub tias yog lawv coj mus ceev cia es yog ceev li cas. Tseem nug nug kuv niam ces kuv niam tias lawv muab coj mus khi tes khi taw coj mus rau txim lawm los mas. Peb mam li paub txog li no, es kuv mam txhawj hlob txhawj yau tias ua li no es tsam no kuv txiv puas los lawm. Los kuv niam tias yeej yuav los kawg, ib hnub tom ntej ces los xwb, tsis paub hnub los yog hnub twg. Kuv niam ces niaj hnub quaj los pem tsia rau ub rau no thov tus kwv tus tij hais tias kom koj mus pab hais qhov no qhov no, es ua cas nws ib sij huam mus raug lus li no lawm. Tib cov kwv cov tij ruam ruam thiab xwb, tus twg los tus tsis tau ntsib pom dua. Lawv tias kav liam los tsis paub li thiab, mas noog seb muaj leej twg ntsib tau tham laib ces mam li hais tus ntawd xwb. Tab sis txawm cia li tsis muaj ib tug kwv twg tij twg uas noj tau nthe tau, es yuav mus hais daws tau. Muab sib noog los ces hais tias yog kuv txiv lawv mus ua yaj luam ntawd, es kuv txiv twb muab kuv txiv lub tsheb loj muag los mus ua yaj luam ntawd tib si lawm. Ces cov nyiaj ces yeej tag nrho rau qhov ntawd lawm. Thaum ntawd ces kuv txiv yeej los sawb lawj tag nrho tej me nyiaj hauv vaj hauv tsev tag tib si lawm. Ces peb ces lub neej ces cia li txom nyem kiag tib npag ntawd. Xav tias hnub thiab hnub hmo dhau hmo los tau ntau xyoo rau rau nram qab no, txoj kev txiav txim hais tias kuv txiv lub txim ces yuav nyob kom tag txoj sia no. Es tsis paub tias lub caij nyoog thaum twg thiaj li yuav tau los. Peb ces tsuas tias muaj caij nyoog thaum twg ces kuv niam coj peb mus saib kuv txiv npam puav xwb. Mus saib los tsuas tias saib ntsia hauv daim iav xwb ces twb tsis tau txuas lus ntes. Qhov no yog ib qho tu tu siab rau ntawm kuv kawg li. Twb xav tias kuv txiv mus li ntawd lawm tej zaum kuv niam yuav ua siab ntev nyob zov peb peb me nus muag no, los tau muaj plaub xyoos rau rau nram qab no. Kuv niam txawm cia li fav siab tawm cov xov tooj tshiab no los, es kuv niam txawm cia li tham tham xov tooj tham hluas nraug rau ub rau no. Kuv niam txawm cia li mus tham tau ib tug hluas Hmoob tshiab lawm. Kuv niam txawm cia li txiav txim siab yuav tsis kam zov kuv thiab nrog rau ob tug muam. Kuv nyob kuv, kuv twb tsis paub dab tsi hlo li. Txawm los mus muaj ib hnub ces hnub ntawd kuv niam los txog, kuv niam cia li mus raws cov kwv cov tij tag nrho rhua rhi rau ub rau no tuaj mus sib tham. Xav tias yuav tham dab tsi no peb los mloog mloog ces kuv niam mas hais tias, nim no yog nej tso tau nej tus neeg los nej tus kwv tus tij los ces kuv yuav. Tsam no nej tso tsis tau los kuv yuav ua ib tug poj ntsuam ciaj li no kom tag kuv txoj sia, kuv yuav nyob mus tsis taus ntxiv lawm. Hais li no rau nej paub, tej zaum zaum no kuv twb yuav tau daim ntawv nrauj los lawm. Es hais qhov nej tuaj no no ces kom nej tuaj ib daim ntawv nrauj rau kuv, es kuv yuav nrauj nej tus kwv tij no. Tej zaum kuv yuav txiav txim siab mus ua lub neej tshiab tom ntej. Cov kwv cov tij hais tias, koj twb laus tag li koj, muab suav caij nyoog tam sim no koj 48 xyoo lawm, es yog koj yuav mus rau tom ntej es yuav yog zoo, tsis zoo ces xyov puas yuav zoo thiab. Koj mus tom ntej tam sim no tej tub ntxhais coob coob lawm, tus yuav nyiam koj ces cov twb muaj tub muaj nyab lawm, yeej tsis yuav yog tias yuav los yuav tau ib tug hluas hluas lawm. Es kav liam twb yug tau muaj tub muaj ntxhais es khi kiag txoj sia rau cov me tub me ntxhais no, yuav zoo yuav lwj yuav liam los kav liam lawm. Cov kwv cov tij mas yeej los hais npaum ub npaum no hais txog ib tag hmo nkaus, los tsis paub tias xyov kuv niam lub siab xav li cas lawm. Es kuv niam thiaj li hais tias, txawm zoo li cas no los yog nej tso tau nej tus neeg tawm los ces tej zaum kuv nyob xwb, nej tso tsis tau ces tej zaum kaj ntug tag kis kuv yuav mus raws lub hnub tawm tuaj. Es hnub no nej yuav ua ntawv nrauj rau kuv thiab yuav tsis ua los kav liam puas chawj, kuv tsuas hais li no xwb ces tej zaum kuv yuav tawm mus li. Cov neeg txawm yuav hais npaum ub npaum no los nej tsis cuaj pob ntseg tig mloog li lawm. Sawv daws kuj hais tias yog li tshuav koj tus tub ob tug ntxhais koj yuav ua li cas? Nws tias nyob ntawm nej xwb, nej hais tias tus tub muab rau kuv los kuv yuav, tus ntxhais muab rau kuv los kuv yuav. Peb sawv daws tias twb laus tag li koj vaj tse liaj ia tseem tshuav es kav tsij los nyob da ib ob xyoos tom ntej koj tus tub twb ua tau liaj khwv tau neb noj lawm, ces koj twb yuav tau nyob yuav tau so. Sawv daws hais npaum cas los kuv niam tsis yeem li. Hais npaum ub npaum no xwb, tus twg hais ntau kuv niam yuav muab tus ntawd yuav ua txiv, tus tod hais ntau kuv niam yuav muab tus tod yuav ua txiv. Cov kwv cov tij lawv tsuas hais tias lawv sawv daws tuaj hais rau qhov zoo xwb. Yog nws ua npaum li ntawd lawm ces cia nws xaiv nws txoj kev taug. Tab sis yog ua npaum li no lawm nws tau tawm rooj tawm ntsa tej nyiaj txiag ub no nws tau nqa tag khiav lawm. Ces nws mus ces yog nws yuav ces coj ob tug ntxhais mus. Peb los yeej tseem yuav thiab tab sis mas tsam no yeej tsis pom qab yuav hais li cas lawm, yeej tsis muaj niam txiv qhuab qhia tsam ib hnub tom ntej nej tias nrog kwv nrog tij nyob tsis txim txiaj vim yog kwv yog tij. Ces koj twb yog niam yug, koj tseem nyob qhov muag ntsuab xiab ntawm koj ces kom coj ob tug ntxhais mus, ho tus tub ces kav liam pov chawj, es cia nyob nrog niam hlob txiv ntxawm, lawv hlub tau txij twg ntas tau txij twg, lwm hnub muaj nyab ntas tau li cas los yuav li ntawd. Ces tsam no ces kuv niam thiaj tias ua li kiag yuav li qhov ntawd. Lub neej cuab yeej cuab tam tej tsiaj txhu tshuav me ntsis li cas ces muab faib rau cov me nyuam xwb, nws yeej tsis yuav tug li. Ces thiaj li tau muab faib kuv ob tug mus nrog rau kuv niam mus, ho kuv ces cia li nrog kuv cov txiv ntxawm nyob. Muab faib tag li ntawd ces ob tug muam thiaj li rau nrog kuv niam mus rau nyob puag tom neej tsa dab laug lawv lawm. Ces xyov lawv mus lawv li cas ces kuv cia li tau los mus nrog kuv tus txiv ntxawm nyob lub vaj lub tsev ces kaw qhov rooj cia. Ces peb lam sib nyob sib nyob los rau nram qab no, kuv kuj kawm kawm ntawv txog rau hoob yim hoob cuaj ntawd lawm thiab. Tab sis yeej vim yog hais tias txoj kev kawm mus tsis tau vim tsis muaj niam thiab txiv txhawb, ces niam ntxawm txiv ntxawm xwb los nyuab nyuab thiab, kuv thiaj li tau txiav txim siab los mus yuav nyab. Thaum kuv yuav yuav nyab ntawd kuv yeej tsis pom qab yuav sab laj rog rau leej twg li. Hluas nkauj los kuv yeej tsis tau tham muaj coob leej ntau tus, kuv tsuas ntsib muaj ib ob leeg xwb, tab sis kuv xav hais tias kuv mus saib kuv txiv thaum twg los kuv txiv kom kuv cia li los yuav nyab tuav tswj peb lub tsev xwb no. Kuv muab xav xav lawm xav tias kawm los mus tsis tau, kuv thiaj li tau los sab laj li ntawd. Ho hais txog rau ntawm kuv niam, kuv niam nyuam qhuav nrauj mus tau peb hnub xwb ces kuv niam twb mus yuav dua txiv tshiab lawm. Mus yuav dua txiv tshiab ces mus nrog txiv tshiab nyob tsis tau, mus nyob tau ib nyuag tog xyoo xwb ces tog twg los xyov tog ua phem, tsis paub tias yog tim tog twg, tsis paub tog twg lus li. Ces nkawd lub neej txawm cia li tsis sib nrauj thiab, tab sis nyias nyob nyias ua ob lub neej khuam ntab khuam ntuv. Niaj hnub yuav los saib kuv npaum ub npaum no, tab sis cov kwv cov tij hais tias thaum ntawd koj yeej hais hmab tu hlua pluaj lawm tias nim no tso zis los tig tsis ncaj, tso quav los pob tw yeej tig tsis pub ncaj rau sab zej zog no lawm. Yeej vim cov kwv cov tij no niaj phem phem ntxo ntxo npaum ub npaum no, nkawd lub cuab yeej cuab tas los yog kuv txiv nkawd lub cuab yeej cuab tas, niaj muab faib tus ub tus no. Tab sis qhov tseeb tiag lawv sawv daws muab txhwj kom peb cov me nyuam tau xwb los kuv niam tsis nkag siab. Kuv niam cia li khaws ntxub ib puas tsav yam tag nrho cov kwv cov tij nrog rau kuv tib si. Kuv niam cia li mus li ntawd lawm. Tom qab no ces kuv thiaj li taij taij tus txiv ntxawm, ces txiv ntxawm tias yog yuav los yuav no ces kuv tus txiv ntxawm thiaj li tso neeg thiab kuv thiaj li tau yuav nyab. Kuv tus txiv ntxawm tau los mus nta tshoob nta kos tag nrho tib si rau kuv. Thaum ntawd ces kuv niam puav leej los thiab kuv niam kuj los pab me ntsis dej cawv nrog rau kuv rooj tshoob rooj kos ntawd. Pab li ntawd tag kuv niam yeej hais tias tsuas tias yog tub ntawm xub ntiag los saib ib zaug xwb yeej yuav tsis rov qab los lawm. Kuv niam kuj rov qab mus nrog Hmoob nyob dua thiab. Ces kuv kuj los nyob tau ib nyuag tog xyoo me ntsis rov rau nram qab no. Ces tsam no los nrog txiv ntxawm nkawd nyob los nkawd yeej hlub hlub kuv kawg li thiab, tab sis tshuav lub tsev kaw qhov rooj cia, kuv thiaj li tau nqa ib nyuag pas cawv nrog rau kuv ib tug kwv tij mus hais kuv txiv ntxawm tias kuv txiv los nyob nkuaj lub tsev los kaw qhov rooj cia xwb tsis muaj neeg rau taws rau. Tej zaum kuv yuav rov qab mus zov kuv txiv lub tsev. Wb tuaj khuj tag li ntawd ces kuv tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd los nkawd kuj pom zoo tias ua li los ua li. Loj hlob tiav hlob tiav ces muaj nyab rau koj lawm. Hnub no tiav txiv tsheej txiv neej yawg lawm ces koj yuav nyob rau qhov twg los nyob, yeej tuag tshaib tsis taus lawm. Es koj tawm mus los kav tsij mus zov koj txiv lub tsev. Koj txiv tseem muaj sia, tsis hais tias koj txiv yuav muaj ib lub ntxa hu kwj qees nyob rau twg. Koj txiv lub tsev tseem nyob ntawd, koj txiv tseem nyob rau pem nkuaj. Es puas chawj, koj yuav mus los sis mus. Kuv tus txiv ntxawm nkawd tso lus ntawd kuv thiaj li tau los zov tsev, kuv txiv lub tsev. Los nyob rau tsis ntev rau nram qab no ces kuv niam lub neej mus tsis tsheej. Kuv ob tug muam los kuj loj hlob lawm thiab. Ces nyob nyob kuv ob tug muam kuj mus ua neej tag. Tsam no ces kuv niam tsis muaj chaw nyob lawm, xub thawj ces nyob dai kuv ob tug muam xwb. Kuv ob tug muam cia li mus ua neej tag lawm ces kuv niam tsis muaj chaw ntsaub rau qhov twg lawm. Tsam no ces tus txiv tshiab los tsis kam nrauj li ntag, nws yeej yuav dai qhov ntawd. Txiv tshiab los nws tias nws muaj txiv yuav niam yau, hnub twg nws yuav yuav niam yau ces nws yuav nws niam yau xwb. Yog tias nws tsis yuav niam yau los nws yeej nyob nws sib ziab rau ntawd li ntag. Nyob li ntawm kuv niam, ces txawm muab cuaj choj kaum choj muaj npaum li cas coj los rau nws nrauj los nws tsis kam nrauj, vim hais tias kuv niam twb muab nws ntxias ua nws lub neej puas ib tog lawm thiab. Tsam no lub neej mus tsis zoo li cas los kav liam nws yuav tsis nrauj. Ces nkawd cia li ua lub neej sib ziab li ntawd los. Kuv niam lub neej nyob tau tu tu siab kawg li. Kuv niam thiaj li tau los saib kuv poj niam wb muaj ntau zaj ntau lwm. Los txog thaum twg ces kuv niam kua muag si lawm, yeej los quaj thov txim tas li, yeej los quaj tias kuv niam yog kuv niam tiag tiag es kuv yog tub kuv puas hlub. Los kuv yeej tias kuv yeej hlub kawg, tab sis koj tau nrog tsooj kwv tsooj tij tham, vim tias thaum ub koj twb muab kuv niam, koj twb muab lawv sawv daws cem cem txaus lawm. Lawv tias ua ntej yuav lav lees koj los yuav tsum mus ntsib lawv tso. Tsam no ces kuv yog kuv dab kuv qhua tom no, ho koj yeej mus dab yog lawv dab lawv qhua tod. Koj twb mus ciaj lawv cuab lawv xeem tod lawm. Ib tsam ib hnub rov rau nram ntej, puv 120 xyoo koj tseem yog lawv dab lawv qhua, lawv tsis tau nrauj koj tus kab tus kua. Es kuv yog koj tub tiag, yuav muab koj nim no tso rau nraum zoov los teb chaws yuav thuam. Kuv yuav cia rau hauv tsev los yuav puas dab puas qhua. Es tsam no tej zaum kuv yeej yuav koj kawg, tab sis koj tau mus nrauj koj tus txiv tshiab thiab. Dhau li ntawd koj mus nrog cov kwv cov tij, cov coj noj coj nthe ntawm peb pab kwv tij no, es saib lawv ho pom li cas. Los tsam no kuv niam tias kuv niam tsis muaj lub ntsej muag mus fij tog twg li lawm, tshuav kuv tib leeg ua tub xwb ces kuv niam los khaub zig kuv. Kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 14 15 xyoos, kuv yeej tsis tau paub dab tsi li. Me nyuam tub yaus nyuam qhuav yuav nyab, tab sis kuv niam pheej los khaub zig li ntawd. Mas kuv niam yeej khoo hais tias muaj dab tsi los kom kuv txhob qhia dab tsi li, kom kuv cia li lees kuv niam rov qab los ua niam li qub. Yeej vim hais tias kuv niam twb tsis muaj tub, muaj kuv tib leeg xwb. Ib sij huam muab txoj kev xav tau yuam kev loj dhau lawm, es thiaj li ua tej yam tau dhau, thiaj tsis hlub tsis saib tsis xyuas. Es tsam no ces twb pom txog lub siab twb kaj nqig lawm, es thov kom kuv rov qab hlub rov qab yuav kuv niam dua. Txawm hais npaum cas los kuv niam thab niam kam mus ntsib cov kwv cov tij thiab nws tus txiv li cov kwv cov tij tog tom ub tod li. Ces kuv niam lub neej ces tseem ziab khuam rau saum ib nta ntuj xwb, tsis paub hais tias yog neeg tog twg li. Nyob tog tom no los tsis muaj npas xis, tog tod lawv tuav rawv npas xis tab sis mas lawv yeej tsis tsob zeem nws lawm thiab. Es xyov ua li cas ho ua lub neej zoo li ntawd. Muab xav xav mus xav los kuv niam lub neej yog lub neej tu siab tshaj kuv txiv lub lawm. Kuv txiv tsuas tias nyob rau hauv nkuaj txoj ib sij huam txoj kev txhaum li ntawd, tab sis kuv niam lub neej mas lawv muab coj los ziab rau ob tog no, tog twg tog tsis kam yuav tsis kam lees, tog twg los tsis kam nrauj tus kab tus kua. Es xyov lwm hnub yuav mus zoo li cas. Kuv kom kuv niam mus ntsib tog twg los kuv niam yeej tsis kam mus li. Kuv tau mus saib kuv txiv ntau npaj rau hauv nkuaj. Kuv txiv tau tias kav liam puam chawj koj txiv, kuv niam siab nyoos nyoos li. Es kav liam yuav hlub los hlub, ho tsis hlub los kav liam. Tab sis ib hnub twg kuv txiv tias kuv txiv tawm los ces kuv niam ces kuv txiv yeej tsis pub nyob lawm. Rau qhov tias ib puas tsav yam lus ntawd cov kwv cov tij ua ntej yuav nrauj ntawd yeej mus ntsib tham tag kuv txiv nyob rau hauv nkuaj lawm. Tab sis mas ua tsis tau li cas ces thiaj li lam puam chawj muab nrauj, muab ua tej ntaub ntawv nrauj ntawd tag lawm. Tsam no rov qab los thawj los kuv txiv tias nyob kav tsij nyob, hnub twg kuv txiv tawm los ces kuv txiv mam ntiab tawm xwb. Rau qhov tias tsis yog peb dab peb qhua peb cuab peb xeem lawm, nws yog mus cuab, yog lwm cuab lwm xeem sab nraud lawm. Mas nws yeej nyuaj kawg nkaus li thiab, twb yog kuv niam yug rhev kuv los tsam no kuv twb hais tsis tau tog twg li. Es yog ib qho nyuaj nyuaj kawg li. Kuv niam tseem ua lub neej khuam siab, khuam ntab khuam ntuv, nyob tsis muaj chaw cob cuab, tsis muaj chaw xaus qhov twg hlo li. Es xyov tom ntej no tseem zoo li cas thiab. Qhov no yog ib qho ua neej yuam kev, xav tsis nrog xav, xia tsis nrog xia. Nyob los tau ib ntus nram qab no, ces kuv niam yeej tsis tshua muaj chaw nyob lawm. Kuv niam yeej los nrog nyab wb nyob, nyob tau ob peb hnub ob peb hmos, nyob tau hnub puav hli puav kuv niam kuj rov qab mus lawm. Vim hais tias kuv niam tsis xav nyob ntev thiab cov kwv cov tij lawv yeej tsis tshua xav hu. Lawv tus twg ntsib los tias thaum ub koj niam ua phem phem npaum ub npaum no es koj tseem rov qab los raws peb thiab los? Hais li ntawd ces zoo li kuv niam twb tsis muaj ntsej muag los tiv cov kwv cov tij niaj hlob niaj ntxawm lawv sawv daws tag nrho li. Tsam no cov kwv cov tij tuaj hais rau kuv hais tias, tsam no ces saib nyob ntawm kuv lawm xwb, lawv tsuas yog tus tus cev ncauj cev lus yeej tsis pom qab yuav ua li cas. Tab sis yog hais tias yuav txais kuv niam rov qab los ces kom kuv niam cia li mus nrauj Hmoob tog tod koj tu taw, es rov qab khiav los nyob koj tus npas xis, los yog es koj los muab qaib muab npua muab ub no hu plig rov qab yog peb cuab peb xeem, es lwm hnub puv 120 xyoo thiaj pom qab yuav ua dab ua qhua rau. Hais tias koj niaj hnub txais koj niam los mus nrog koj nyob hauv vaj hauv tsev li no, tab sis koj niam tseem yog lawv dab lawv qhua lawv cuab lawv xeem sab tod, lwm hnub puas tsoj puas tsum puv 120 xyoo tuaj, Peb tsis tshem rau sab nraud yuav puas peb dab peb qhua, peb ho yuav muab tshem rau sab nraud teb chaws yuav thuam ho yuav luag. Kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Kuv niam lub neej yog ib txoj kev xav ib qho mus yuam kev mus deb dhau lawm, deb kawg nkaus li lawm thiab, es tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas. Kuv thiaj li muab tham tawm rau peb teb chaws sawv daws paub sawv daws hnov hais tias txoj kev txiav txim li no yuav mus rau tog twg yog tog zoo, tog twg yog tog yog, yog rov qab los zoo dua los rov qab mus tod zoo dua. Dhau li ntawd kam dab kev qhua puas yuav txiav txev tau tej me niam txiv niam tub txoj kev sib hlub, ho puas yuav puas rau tej niag kwv tij tej niag kam dab kev qhua tus coj noj coj nthe coj dab coj qhua thiab. Vam thiab cia siab tias sawv daws tau mloog lawm no los qhov no yog ib qho txoj kev xav rau ntawm peb. Qhov no kuj yog ib qho caij nyoog sij hawm twb dhau los tau ob peb lub xyoos no los lawm thiab. Es kuv lam muab txais nyob li tus hluas no, nws qhov sab sij huam tham los li no thiab xwb es sawv daws muab mloog los mloog, coj los ua kev lom zem, coj los ua kev xav, ua ntej yuav mus ib rog tom ntej, ua ntej yuav mus rau qhov twg ua twb zoo xav kom txhij vog txhua nrho es thiaj li yuav tsis muaj qhov yuam kev mus deb deb dhau dhau. Ua li luag tej hais tias nyob li tshob dej koj ntov rau los hauv ces yawm tsis tau rov los lawm, tsis zoo li tais mov es koj yuav muab ntov rau hauv txawm yawm tsis tag los tau ib nrab los. Li no tej niam thiab txiv lawv thiaj hais tias txawm zoo thiab phem los yus twb muaj ib tug tub cag lawm es muab yus txoj sia khi nkaus rau yus tus tub. Txawm zoo thiab phem nyob rau yav laus, txawm yuav hlub thiab tsis hlub los yeej tshuav tus tub ntawd yeej hais tias txaj muag rau teb rau chaw los yeej yuav tsum hlub yuav tsum saib xyuas. Txog rau thaum yus puv lub hau toj puv 120 xyoo los lawv sawv daws yeej nthe nthe qhia qhia los yog tias cob cob nws yuav tsum ua kom tau raws siab nyiam siab xav los yog tias yeej tsis cia rau yus ziab tshav li cas rau li cas thiab. Es kuv tsuas muab nws zaj lus no coj los tham li no thiab xwb, tsis tham yog leej twg lus. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab mloog tag lawm los xav tias yog kev lom zem thiab xwb na. Thaum kawg no los ua tsaug ntau rau koj tus ua kwv, koj tseem muab zaj siab sij huam ntawm koj tus kheej coj tuaj tham li no los kuj tsis yog ib qho yuav hais cem hais ntiab hais nto rau qhov ub qhov no qhov phem qhov tsis zoo, tab sis mas yog ib qho coj los ua txoj kev xaiv rau ntawm peb txhua leej txhua tus. Hais tias xyov yuav xaiv mus rau txoj twg yog txoj zoo, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav muaj lus teb los nrog rau koj tib yam nkaus thiab. Es peb mam li los mus sib cog mloog nyob rau zaj tshiab xwb. Sawv daws nyob zoo.